Си аблахэр къумылмэ щэхасэ гущэба. Урысхэри къалэмэ щэджэгу гущэба. Ранысэ щэджэгу нахь шӏомыщӏэу язагъэх. Ахэм язэуакӏэхэр гуих гущэба. Джаурэ уихьажьхэри мэхьакъо гущэба. Кӏэлэ цӏыкӏу мафэхэр къыдэкӏукӏ гущэба. Что уставился? Ах ты, упрямая тварь! Эсса! Минрэ шъийрэ тӏокӏищрэ тӏурэ илъэсым мэкъуогъум ипшӏыкӏубгъум адыгэмэ ялъэпкъ парламент иунэхэу Шъэч мэджлысым ыгъэпсыгъагъэхэр пачъыхьэм идзэ егъэтакъох. Темыр Кавказым икъохьэпӏэ лъэныкъо илъэситӏо щылэжьэгъэ мэджлысым иӏофшӏэн джащ щызэпэужьы. Илъэситӏукӏэ Арткъуаджэ абхъазыбзэкӏэ Къыбаадэ, джырэкӏэ Красная Поляна зэлъашӏэрэ чӏыпӏэм пачъыхьадзэм текӏоныгъэм имафэ щыхигъэунэфыкӏыгъ. Непэ ар адыгэм ишъыгъо-шӏэжь маф. Ахэм уи плӏэр хуэбухуакъым. Уэ къыптегушхуэм пщигъуэтыжт удын. Щыхьэткъэ бгыжьхэр. Ахэм ялъэгъуакъым лъэгуажьэмыщхьэу щыува уи бын. Уцӏыкӏут, упагэт, инхэм зупщытыфуи, гъэр уэ ухуэщӏакъым зы къэрал. Уесати щӏыхьыр лъагэу пӏыгъыжыфу, гынымэр кӏэрыкӏакъым уи къэптал. Кавказышхуэ гущэуэ ди бгыжьхэр, Мы дунеишхуэ гущэмэ и тажи, Аджалейхэр я щыгъуэрэ адыгэм.